Kaže, brate, znaš onda i Nemanje Majdu, reku, pa čuo sam za njega, ne znam, kaže, znaš ti, kaže, kako taj trenira? Kaže, on trenira sve ovo što ti pričaš. Kako trenira? Pa kaže, brate, on trenira u šumi tamo, brate, on je iz Republike Srpske, kaže, tamo iz potoka izvlači balvane, razumeš, tamo gura one gume, razumeš, ne znam šta radi, sve nešto ono, ali u prirodi, razumeš? Kaže, on ti je jak kao Vukovica Sandić. A, rekao, to je, e, onda kad mi on rekao za to, e, onda sam ja, ovaj, kako se zove, koristim Nemanju Majdova kao primer sportiste koji dobro trenira.